kek ye tɛ̈t kɔc. Ɛn tïŋ, cïmën ma Nyabɛ̈ny Yuek Awek, raan bï bɛ̈n tënë, I think, të wïc cïmën kuëë raan, cïmën wäär min raan wën Usra, raan cɔl Riɛm Amiŋ Biɔŋ. Ɛn tïŋ. Ke yen ka atïŋ kën, la të wïc bï ja bɛ̈n cï gääu, ku ë dik däny min, raan wën ŋic raan bï a yen, yen këdäŋ tɛ̈dic, kac ku bï deetic. Ɛn tïŋ. Aliu man thiin nɔt kën, ɛn tïŋ. Ka raan ë buk cɔɔl, nɛ̈ɛ̈r atɔ̈ thïn ya bɔrgo. Ɛn tïŋ. Nɛ̈ɛ̈r ë wun Adeŋ atɔ̈ thïn tɛ̈n, wec cɔl Akeny Deŋ Awek, ë min ka ye min Usra bɔrgo. Ke yen, abuk cɔɔl, ku Uncle Akeny come forward, ku ba tënë pïïr nyan Northern, ɛn tïŋ, ku ba bɛ nyuɔ̈th kac, ku yen Uncle Fadhal ɛn kɔc tɛ̈n. Hallelujah. Haja ana bugul, taban bugul be itnin, luga Arabi, thoŋ Muɔnyjäŋ. Aba kaŋ jɔɔk thoŋ Muɔnyjäŋ, taban, nyan Bɛ̈ny aŋiɛc ke ya umur kiɛp të cït tënë 12 sana. Ku ŋiɛc ɛn en ë wac Abuŋ Aguek, en acï nyɔn Majɔŋ Aguek thiaak. En ë të ŋiɛc ɛn thïn. Abuŋ Aguek ë nyan kënë wä Deŋ Aguek. Ku wo le wo jäl Mol Maŋ, bɔ̈ ku nyuc ku pan wo wac. Ke yen en acï nyan Bɛ̈ny cïn ja bɛ̈n. Ku jɔkï bɛ̈n määth kekë nyan ë ka cɔl Rɛc en Biaar, ku jɔl a nyan ë wac cɔl Akuac, Kuany Nyuɔɔl. So, ɛn ja gäi, ɛn nyan ka Rɛc bɛ̈n athïn, ka nyan thïn ke. Yeŋö yen kök tök? Go lɛ̈k ɛn akëc la ka cï dhiëëth jɔl. Paan ma, kë cɔl Nhialic, yen ŋic këde ɛn looi. Wën ɛn ja tïŋ wën wɔ cɔl Deŋ Akuɔi. Yan nyan Bɛ̈ny, ka ke looi aa ke bï ke gäi. Wek cïn tök. Wek cïn tök. Aŋot ŋiɛc agut piny cï nɔm keny man nɔm. Yï wan bɛ̈n bɛ rɔm ku go Deŋ ku jɔ teet. Pïu acï bɛ löŋ nyin. Ku lɔ, mashallah. Shabah Deŋ, yen ë shabah man. Cïn fark. Na cï tïŋ. So, nyan Bɛ̈ny aŋiɛc ke ye koor. Ku keek aa ke mäth ke nyan ka ya Rɛc ma. Ana arifta nyan Bɛ̈ny lama kan umri 12 sana fi Tuan. Biwasita amati hiya zawaja ammu. Wa lama kunna fi Molba, abui kan tajir taban. Lama jina, nazalna fi bet amati, wa ana wa ukhti. Fa biga inu, ana istagrabta marra kida, sa'alta ukhti, ana gulta al biniya de, hiya ma inda itnin yadain, al hasil shunu? Inda yad wahid. Wa jadira bi zikr, yani, biyamil kullu ma fi wasiha. Ukhti gal li, ya akhi, khuluk Allah ma fi zol bitkalam fihi. Allah hu khalaqu kida. Wa hiya fi nahiyat al jamal hiya jamila jiddan jiddan, ma fish biniya futa. Inda qalb insaniya tamam tamam. Yani ana ita'jabta biha fi zaman da. Hatta nahnu kunna min dimn al banat al kunna arfinha fi Turalei. Fa Allah yarhamha wa yaghfir laha. Wa ana lama jit gabalta bitta hina sana al fat, ya gal li, gal li ana ummi kida kida, ana istagrabta. لما بكيت، الدموع طلع في عيني. أنا ما كنت مصدق. لكن الشبه بتاعتها هي نفس الشبه بتاع أمها. فبعدين أمك ما ماتت، حية عند الله يرزق. Moor akëc thou, apïïr ke tën Nhialic. Ënë kë cïn bɛ, cïn cɔl ë gɔ̈t, kun de jɔk. Ka cïn kë dït ba lueel, tɛ̈ piɔ̈u wïc ca leec apɛi, kë cï looi. Cï looi cïn leec, Nhialic bɛ ya lɔ̈ŋ, ku mïthku, buk cök piny, buk muɔk kɔ̈k nhial. Amin. Shukran, Uncle Akecdït. Rin cä tɛ̈m ëbɛ̈n Riɛm Amiŋ, ku Riɛm Amiŋ ënë, raan de nyan wun, nyan bɛ̈ny Aguek Juëk Majɔk, I mean, Juëk Majɔk Aguek. Yen kan kïn bɛ̈n na le bɛ̈n ba den ke kɔ̈k aba bɛ̈n piny këde. Raan yen ba cɔɔl mën, mai nyan Aguek dït. Bɛ̈n ë raan nɛt, ŋic wun Adeŋ. Kënë loiku aye raan jam ke ŋic raan dhil ruɛi wek thïn, ku bï kɔc kɔ̈k na lɔ kɔc kɔ̈k, wut kɔ̈k lɔ ke jam baden, ka bï raan aŋic cï jiɛɛm thïn. Ku zaman wïc buk cɔl ë celebration ë loiku wën, ka mama Aguek bäär, dɛ̈t kaman, Mama Aguek dït, kɔc kuc yen ya, abï ke ya bɛ̈n mat thïn. Representative lɔŋ Akuɔr Women. Yen ë bɛ̈ny diäär Akuɛɛr, ka lɔŋ nɛn yen tik, ku Adeŋ ë tiŋ Akuɛɛr ya, la päl ruai, abï ke ja bɛ̈n mat thïn ya, ku yen ë cï wo yï fursa kën. Wek acä leec, wek kɔc ëbɛ̈n, ya köl ë loi wok kënë yan ma nyan ëbɛ̈n. Acän wek leec apɛi, abun, wek acä bɛ̈n leec apɛi, wek löŋ Nhialic all time. Ee kë nhial kɔ̈k bɛ̈ɛ̈i dït, ku nhial lok aliɛr piɔ̈ɔ̈th. Yen kë bän jam thïn, raan cɔl Adeŋ, wok aa ruäi we yen. Wɛi abuk Makönde, ënë tïŋ wädït cɔl Atïm. Ku cɔl Atïm, ee nyan kënë madït, alɔŋ dhil bän jam thïn ka kënë. Na mat tëtën, kë lë bï ya yen jam, ku na liu, ke ya bï jam thïn. Acïn kë dït bï luel Adeŋ. An cɔl nyan bɛ̈ny wek, Majɔk Aguek. Acï wo bɛ̈n nhial. Cï wo bɛ̈n nhial ke cï tök. Ku jɔ Nhialic bɛ looi man bï rëër thïn, ya kuɔny. Ka wën cï looi cïn karou, acï mɛn bï moc dun, acïn kë moc kuɔny thïn apɛi. Raan cɔl Giir ma, Ajiëŋ Magöör ca bɛ leec ya. Acï Nhialic ya, acï yiëk riɛl piɔ̈u. Acan dhaman röör, ku cïk raan tïŋ kë la yɛn, wala nyan cï kuc cath, kë le nyan rɛɛc kë le yï looi. Lakin moor akuɛ̈n, ku acie piɔ̈u yï Nhialic, cän bï thiaak ke cïn tök. Rɛn pan Muɔnyjäŋ, lë ba la ŋer thïn, ku lë ba la ŋer nɔn, ku na cï tik ke looi käkë, ke go lueel ë mony kënë cï kuc thiëëk, nyan cï thiaak de cie kën luui. Lakin acï wuur acï ke bɛ lɔ. Wään en jël wuur, wuur dït, cɔl Magöndë bï la miɔ̈n, ala panɛ̈nde, ku raan akuɛɛr. Në cie jiëŋ cie kënë cïn döŋ, ku waya jiëŋ cie jɔn athuai, ë ŋɛk ke mɛ̈n. Lakin wuur, acï bɛ la panɛ̈nde. Ku na cɔl la panɛ̈nde, ke kën ye këdɛn ye looi akuma yic, ë la dhuɔ̈k kɔn. Lɔŋ, ë lɔŋ të wël ye yen. Cï wuur dït acï panɛ̈nde nhiaar ku la rëër tënë kuat rëër athok. Ka ŋic wun cɔl akuɛ̈r, raan paan Magöt akuɛ̈r. Ke yïn, du piɔ̈u bï dhiɛl yiëc. Pan cïn yï thiaak thïn, ënë pan cïn yï thiaak thïn. Ku yïn, cïn yï thiaak thïn, ë pan dït apɛi dït, raan cɔl wuur Maber Wadek, Mabäŋ Kuɔt, ë raan lëu thiaak wan. Në rëër adhar nyan yic. Na ye ke kënë ye cak tak, ba rëër cï rëër yïn tök ke dukta, wä rëër yïn tɛ̈n, awël thii ye nyɔl nyɔl wël ba cïn pan cï gör. Ka ja gör, ka ja ë raan pande ye tak. Ku ma ba ŋuöt ma bek wadɛŋ. Ë raan athör pay wun cɔl nɔm cɔl guöt, ku ë raan thek pan guöt, ku acï thiaak. Cïn cï röt thiaak ke cï ŋic pan guötde. Ku yïn cï Nhialic lor, ke cï yïn jɔ̈k. Raan cɔl ma bek wadɛŋ, ë mɛnh nyan Adiaŋ, wun na cɔl Pawut. Kuen ka kënë dek acɔl luk ë cäk. Aya cɔl pan guöt, acɔl Pawut, pan cɔl diɛŋ cï rɛɛr. Ke yïn mɛnhdi, nin jam ënɔɔnë thïn mathiin, mi ca luel wään ku luel ë maŋ. Na ye akuär, ku bɛ̈ny akuär, ku lë bä ya bɛ̈ny. Rin ŋic jam. Yïn thok, yïn de thok yïth. Ku raan ë kɛc theek, kënë ye Nhialic tɔ̈ ke yen. Ku raan cï kɛc jam gup, kënë ye Nhialic tɔ̈ ke yen. Ku na de kënë man, ke lë bä lueel ŋɛk kënë man tëdu. Kënë cie en ee kënë Nhialic nyaai käpath. Ke wek baai, wek acä leec, ku yïn ye yï piɔ̈ɔ̈th riɛl, na cɔl Maria tök pan cɔl Canada, ke mïth bä cä ke lëu bä ke muk. Ye yï piɔ̈ɔ̈th riɛl, ku kënë këdu acä looi cï min cïn thiɛth këlä. Ee yïn ëtök. Ku Tuic wun akääc ke yïn, ku Pɔ̈l akääc ke yïn, pan wun ë tɛ̈ pan wun kën wun cɔl Amiɔl Kuɔl Col akääc ke yïn. Yïn ë piɔ̈ɔ̈th riɛl ku tïŋ muth ɣɔn. Na ye raan rëër baai panden, ka cïn kë bä. Ba la thukul, ku lɔ thuk mïth kuic, ka cïn kë loi. Pan kënë pan path apɛi, pan cɔl Canada. Aa kɔc wën të thïn kek aa rac, acie piny ë rac. Ku na rac piny, ku yïn tök rɔt ye tak, cï min yï muɔt tak, ke ye kök tök. Yïk piɔ̈ɔ̈th riɛl, ku yïn min cïn tak, yïn tak kööl. Wek baai, wek acä bɛ̈n bï lɛ̈ɛ̈c, ku thank you very much. Yen kë tɔ̈u thïn acie dhiëëu bï ŋö tɔ̈ thïn. Cï wo gup looi wään, ku ɛn tïŋ. Ke ade kënë wën, ɛn tïŋ, ë këdun ya tïŋ ke ca nhiaar, ɛn tïŋ, ka kën yac në luɔi ya ŋiɛckë, ë yom wën, ka piɔ̈u miɛt, ku raan ɛn diɛ̈r, ku raan cɔk ëthok, ku raan yup lala, ke ɛn tïŋ, ë rɔt looi kën, ë kënë ke wïc bï mat. Yen ɛn cï wën de wun thɛɛr, an, awël wun kɛc wok raan cɔl Riɛm Amiŋ Bɔm. Ɛn tïŋ, läŋ në de wɛc, ke yen akën bɛ̈n bɛ̈n, ku col ë tïŋ, ku col ë tïŋ aliu, ka Nhialic yen ye ŋic. Raan cɔl Gäräŋ, Gäräŋ Aguɔk, ɛn tïŋ, ë wɛc, ku Gäräŋ töŋ nɔm, kekë nyan, kekë nya bɛ̈ny Yuek, Majɔk, tën thiin aŋic abï Gäräŋ, Gäräŋ Aguɔk bï bɛ̈n tëë. Ke yen kan, acï löŋ kɔ̈k bɛ̈n acï gääu, ke yen acï bɛ̈n raan ba cɔl mën, ë Gäräŋ Makor, Gäräŋ, Gäräŋ Aguɔk, raan ë de wɛc, Gäräŋ Makor come forward. Wek aca ke lec, pany. Lakin yɛn, acïn kë dït bä lueel. Thank you, Atem, Kuɔt. Adeŋ, ɣok aa mac thok yen, cï thiääk kekë Riɛm dhätɔ. Riɛm aa paan Makuic, wok wa paan Aguɔk Jöŋ Ɣɛ̈r. So, Adeŋ ɛn ë raan wën ruac yen apɛi, ku jɔl na Col, jɔl na raan cɔl Keny Nhial. Lakin yɛn, aca wïc bɛ̈n, lakin ë Col yïn ca yök, ku luel Gäräŋ Makor të bäär. Eeŋö luɔi bï wek pan Aguɔk bï bɛ̈n? But ka juäc bɛ̈n aa ka jam ë. Yɛn, ruani wɔ den, acï mac, ŋic ëtɛ̈n, wala mïth America tɛ̈n. Adeŋ, ë cɔl Adeŋ Yek Aguɔk, wä ë cɔl Gäräŋ Aguɔk. Ku tënë wun ruai tënë raan cɔl Akeny, wädït Joseph ye nyuɔɔn, man nyan kënden, Abuk Aguɔk, ku cie Akeny dït kuany. But yɛn, Käŋ acï röt. Okay, Makor bï jal bɛ̈n thïn baden, këdäŋ, DJ cï riŋ aɣeer, këdäŋ, but, oh, cï guɔ bɛ̈n, cï guɔ thar. Yen tɛk. Guɔ bɛ̈n. Aya, ka yɛn, wël kë arou, kë bä jam thïn, ruai wën yï bä kɔn thöl. Akënydït, Wädït Joseph Yanyol Majɔk, en ee raan cï paan Wädït Akɔl, paan Wädït Yuëk ke cɔl Yuëk Akɔl, en ee raan lɔ ke kɔc wun nyankën, ya Akënydït Aguɔ. Ku na le bɛ̈n, riɛm man than Makuc asasen, lakin yɛn, ane man Aŋot Jöŋ Ŋär, Col, man, Col Makuba, man en la wäc cök. Col cï moc ke ya. Jɔl a paan wakɔ̈u wën të BC. Ke yɛn, kë yic ku bä thöŋ lɔ tën wek, këdäŋ cï rɔt looi kënë diäk ku yak kë kɔc jam thïn. Paan cï man en jäl, këdäŋ yen rɔt looi an kë jam. Ku tëm ë kɔc cï looi, ë kɔc kɔ̈k. Wään loi ke 40 na liu, acï la luɔi. Të cï bɛ̈n lɔ loi rɔt, cï path. Yen kë cï rɔt bɛ̈n loi aköl, kë yic ku bä lueel, yɛn ë raan ruai, ku ka deŋ baai tëkën. Cï raan ruai ke yen baai tëkën ë yɛn. Yï këde kë dhal en ɣɔn kɔ̈u, ke yɛn, ë yɛn Ayup, or Thiany Bol Patec. Yɛn, ku yï bä lɛ̈k we. Ade ŋäth de ke dhäl ke. Ee paan Wädït Akɔl dït ke. Ade ke dhäl keek. Yï tik kɔn ë lök thiaak baai, luel ë tiiŋ kënë ke tiŋ ni, lakin yɛn ë ca luel nɔ. Ayan kë yic bä lɛ̈k yï, ade, an cï jam wätïïr, dɛɛt ë piɔ̈u, ku mïthku. Na le mony paandu yï lɔ̈ɔ̈m tëkë, panɛda, ke ya kuɛɛr kï ke ŋa tɔ̈, akɔc yï de bä dɛɛt. Cïn kuat cï kɔn kat yï kɔ̈u. So, mïth ke muk ke. Ee col ë Yubɛ, wën ë looi këdäŋ abä lɔ jam yic, lakini ca cɔl, lakin akëc bɛ̈n. Lakin ayïn, muk mïth, acïn akuat mani. So, ɣɛn, mɛnh ɣɛn kai jam në thok ya. Acïn mushkila. Ɣɛn an ŋuɔ̈t ë kac ke yïn adum. Ɣɛn ë nɔɔr. Cak lɔn kuɔɔr ɣɛn, aŋuɔ̈t ë nɔɔr. Ɣɛn jam në yï thok të lɔɔr cɔl atueŋ, acïn na yï këdäŋ. Thank you, Gërëm Makot, en cï de lueel raan, raan en raan ŋic. Ku en e löŋ kakën. wek baai. Ee raan dɛ̈ raan ë, ku raan dhiëth kë raan yen ye ŋic cïn pïïr raan thïn, lan ŋö wun. Në Garaŋ Tom nɔm ee raan ye rëër keke wac kën, ake ka pɔk yï kɔ̈k lueel ka yan looi kën. Adï tënë lueel wadë kɔ̈k ke ɣäth wïïr, ku aŋic, ɛn tïŋ, tïn ye ke luöi yen baai, lan adhiëth ɣɔn ka acie ke koŋ tök. Ɛn tïŋ, tïn ke näk thïn baai, ku tïn ke guiëër en, aŋic en ka ca piŋ, cï Garaŋ cï rɔt mention, lan ake ke close. Kën ye ku looi wën thïn tɛ̈n, wën cï col la ɣer, ku Garaŋ en kën bɛ̈n en wala wën riɛm wïc ya, ku bï jam naŋ ë raan anïïl wën, ku bï kë cït kën bï tɛ̈t kɛc kɔ̈k. Ke yen, tënë Nhialic lui kɔ̈k kën ja tïŋ. Cuk cɔl riɛm go liu, ku jɔ Garaŋ guɔ bɛ̈n, ku jɔ makarpona, jɔ guɔ bɛ̈n thok mac, ka William jɔ guɔ bɛ̈n. Kën tïŋ kiɛ dɛ ruai, në ruai lui kɔ̈k. Ɛn tïŋ tënë Nhialic lui kɔ̈k, kën kan dɛ̈ min ë dik ade ke looi, ke ye tääu, tënë kɛc awun këde usra, awun ke ke looi yïn, tënë ku luɔi yen. Ɛn tïŋ wok ruai ëbën, ku jɔ̈ɔ̈k ëbën, ku wok amiäl ku ëbën, lakin ë ŋɛk dɛ mac thok de, ŋɛk ke mac thok de. Ɛn tïŋ, ke yen kën, wël aca bï juak thïn të raan ë ba cɔɔl mɔ, ë mama ade kën yït, wëc yï tiŋ Deŋ Riŋ, yen abï bɛ̈n, ku bï mat thïn, të ruai ke thïn, ku ke ŋic, ku bï mat thïn. Kaman aluk come forward, bäŋ. Haleluya. Rin piny acï rum ën acï athaa 9, ku yen ka wën acï lɔ ke wïc ku bï lɔ ke ye yai. Ke jam na ye jam wöŋ rou cï jam ëdë, kë cï lɛ̈k en ë wöl yic wään, kanitha loi në yic. Ku këde cï bɛ̈n a yïn ë yök baai, ba lɛ̈k en, aya tak en ë jam. Ke wek, wek aca ke leec apɛi. Rin wäär cï abun bɛ̈n bɛ̈n tën, ë wäär ke wïc adït. Na ye raan piŋ wɛ̈t Nhialic ëkööl ëbën, ke tääu yï piɔ̈u. Rin acï abun akë cï lɛ̈k wek kën thilma yic, acï lueel lɛ̈k cɔl nhiëër, ku man, ku tiɛɛl. Ka kek kek ëbën abɛ döŋ, lakin nhiëër abɛ jäl këda. Ke käk yok ku gam wok raan ë cɔl Muɔnyjäŋ, ku buŋ nhiëër, ku gat thïn, ku bï Nhialic bï rëër kek wok. Rin yen Nhialic, yen Nhialic, yen nhiëër. Agut yen man cï la wën cï lueel ya, anhiɛɛr këde. Raan cï la wën man, raan cï la wën en raan ater, bärdu anhiɛɛr Nhialic. Lakin tënë ke ca bï la tek thok thïn tëde. Ënë kënë abun ënë kënë ye wën cïn wën tënë ke ke thok jɔ bï la tek thïn. Arɛ̈ɛ̈r. Ke yen abï dhuk wɛ̈t yic. Yïn Adeŋ Giir, na ye jam wun cï jam, yïn kë ba ka looi awɛ̈t amiël, wek abä leec apɛi. Rin wën jɔk akën ye cök mïth amiël acï kɔc yïn. Ku ënë kën wään ë käŋ thoŋ Muɔnyjäŋ ë lueel, aye lueel wun wun wël thïn ku cï yï bɔ̈. Rin të cïn yï wël wun wun ke mɛ̈th nɔ̈ɔ̈r abï kɔn bɛ̈n. Ama mɛnh wac, ama mɛnh wun lë lueel cï de ŋak kën. Ke thɛ̈ŋ raan wun cï wël ke cï riɛl ku bï bɛ bɔ̈. Ënë kën ye lueel wun wun wël thïn ku cï yï bɔ̈. Kënë cɔl nhiëër wek baai, acï Nhialic cï tääu abun apiɔ̈u mën, ku ke cï nyan thïn lui ɛn wään ë 2015. Wo kën wok alui wakɔ̈u, wo kï bä dhuk piny buk amïth lui wakɔ̈u. Ke yɛn, ɛn rɛ̈ɛ̈r baai wën nyan dhïn thiin, ku cie kë lɛn ë thar. Ke yɛn kï rɔt third week. Ku akɛn guɔ̈p, akɛn guɔ̈p paande. Yen jɔ bï luɔi wakɔ̈u, ku cï jal a ɣɔp të yom ajuma. Ke yen nïn ë jɔ bɛ̈n nïn awën luui wakɔ̈u, ku yïn tak wɛ̈t mïth ba jam nïn ë, ku yïn kën a jɔ piny. Ku nyan yen thiinë, atɔ̈ pan apun. Na le bɛ̈n ke ye thaa 1 ku nuth ke yup, go telepun ya jɔt. Go lël mama lë ke yɛn Adeŋ lë tɔ̈ baai. Go lë tɔ̈ baai mɛn, ke cïn tënë na thïn, yï thïn nɔ̈k ke yï thïn ku nyan yen thiin aliu. Aca that, akën yuɔp. Ënë kën, ënë Injil cï bɛ̈n ëmën, ë nhiëër kën. Rin aca la nhial jiën tui. Ku ëmën kën akë yï biël ëmën, yïn atïŋ an ke thal, go lë ke yïn kë bï rɔt looi lë wën ku bï yïn aneem monyde, lë ka bï dɛk ke yïn ke yïn, ku bï yïn atïŋ. Ku alë, okay. Na la wun mïth ke bɛ̈n ke bä ke mam ke miëth, miëth ke cï thal ëbɛ̈n, athöŋ yen ëbɛ̈n bɛ ya kɔ̈k bɛ yï kän. Aya tak. Ë nhiëër. Ku yen ee kë cï Nhialic Injil kënë bɛ̈n bei ëkööl kënë bï bɛ̈i ke Injil nhiëër. Jɔ mony de jël athiuk ku ja guam ŋaany ke ja bɛ̈n ke mam ke kith ëbën. Ku aja gäi, ku ja lɔ nyuc barandai, ku ja lɔ bäny de Yecu Kërtho. Lëk aja lueel kë puɔth ë raan lueel yïn, lëk yïn raan në ye cool, lëk ke yïn, yïn ye cool tënë raan. Ka kï Adeŋ ke luɔi an, ëkööl kënë ke cie yɛn bï ke cool, ee yïn ënë bï ke cool en. Ku bär duɔ̈ɔ̈r ya ŋic, abï Nhialic ke cool tënë mïthken muk kek yecin. Rin kë cɔl nhiëër, kënë Nhialic jam nhiëër, ya kuanë, ë ya barka. Rin kënë cɔl tiɛɛl ë thïn ee käk aa ye ke thiɔ̈k, cï käk piɛth ku cɔl ke bä. Ku këde rɛ̈ wën ye cɔl ateer, ba ya dɛk athir ku raan ariɛt, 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 ariɛt. Bärdu ë käku thiɔ̈k en, acï käku bɛ̈n. Aya tak, ë barka tën Adeŋ Dïïr. An cï bä gäi. Man, an ŋiɛc ke nyan thiin koor. Cä ka luel ŋa? Kuaŋ, wo kuaŋ, ku kuaŋ. Wo kuaŋ wädï cï dït dït, ku kuaŋ nyan bäny cïn ɛn tɔŋ bï kuaŋ bï la ɣer ke wo tök. Ee kënë yïk Nhialic yen. Ke yen acïn ka juëc bä ke luel yïn Adeŋ Dïïr. Ca ka lueel wään kööl wään ë mïthkuɔn, däkkuɔn ca dhiëëth, dhɔ̈ŋ wään kënë moor dhiëëth, aca bɛ dhiëëth. Ku cï nyan akuc acï dhiëëth. Cï min yen ee lac lɛ̈k ɛn ë nyan kënë dït paande adut ke riääk, wët tuany man, nïn awën lueel akun alin. Kek aa nhial man acï man ŋic muk. Nyan kënë dït paande adut ke riääk, rin tuany man acï paande puɔ̈l, ku bï bei, ku man bɛ tök. Rin aye lueel ë mac cï nɔm wën ɛn tök en. Apan nyan kënë min atɛk acï ja pith, ë kënë pan Muɔnyjäŋ. Lakin pan nyan kuc acï bɛ riääk, wek cïn bɛ̈n ku moor bä muk. Bärdu ka wën cï abun alin nɔm ke lueel. Kënë looi kënë bä ba thieth këlë. Aya tak, acie wek cïn jak ë nhiɛɛr, nhiɛɛr yï moor. Ku acïn ma thieth, ma thieth an, anhiar an apɛi. Be min thïn nyɔl kën bä mïth akai guöp këlë an cïn nin, ku nhiɛɛr ma. Rin ma muk wok mɔ̈k wën, cïn mɔ̈k muk mɔ̈k wën. Ë rin wok cï dhiëth wo bɛ̈t, dhak kadhïc ku nyïïr kadiäk, kɛn akën lɔ bɛ̈n nyïïr. Ku në man looi rin miök pan Muɔnyjäŋ, ka raan yic aye miɔɔk bï tɔ̈u. Yɛn aye diäŋ atök, ku cïn ke dhak acï kek diäŋ. Ë miök thiaan ke lɔ ku tɔ̈u miök thiaan ke ye kun yic ke jɔ wɛ̈t cal ë kën ŋɔ̈ny miök, ku yɛn ë jɔ men. Ma nhial cï ku nhial mori. Wën ë kï duŋ mën ë ŋot nhial an mïth akai kut mën. Bï ke yuɔp be wëu cï luɔi kek acï dhiɔp, ka cak pal kueer të tek ke thïn, lazima ke tuɔny mïth rɔt. Rin ma nhial ɛn. Ke yen kënë nhiëër, kë nhiëër, nhiëër mor wek, muk en wek köŋ tök, ku taap ye looi, aŋiɛckë, en kïn kë cïn kën, cïn e looi ëkööl kën. Ka kuɔn cakë looi ëbën, ka kuɔn ë tïŋ ke katharat wek kɔ̈k acakë den, abï Nhialic cakë dhuk tënë yïn. Miɛt piɔ̈u diɛn ɛn, ku miɛt piɔ̈u diɛn wai. Abï Nhialic thok ka kuk ka kun yïn ka käk looi bɛ̈n mën kany tɔ̈ thïn, ee käk yiic. Akën ke thɔ̈ŋ yïn ëbën, wek kany ë tïŋ, abä cool. Abï Nhialic abä jɔl cool. Ee yen acïn këdït bï cool tëdiɛn kën moor yï lan wën. Abïn kɔc kɔ̈k, abïn ke wɛ̈ɛ̈t, cï man kɔc kɔ̈k, raan cï lɔ piny kekë nyaande, ku raan cï lɔ piny ke wënde, ku abä nyuɔɔth. Min nyan ye kan de cïn tënë bï jɔ guɔ tïŋ min kënë raan looi tënë man, ee kë yïn dï. Ee wëndɛn wën wël yïn kɔc ya, yïn kan ca looi yï diäk, ku acie easy, ba kë cït kën ba looi. Lakin alooi nhiɛɛr, nhiɛɛr moor yïn. Yen cïn looi. Ku aya tak acï kɔc kɔ̈k acï lëu bï looi, bï mïthken wek ke kuat ë Canada tën. Ku ë ciɛɛŋ rac ciɛɛŋ aŋɔ̈ŋ. Ee kë cït kënë, aye looi tiɛɛl, kun cï abun alooi. Ee kën ke kuat rac. Ke yen moor amit piɔ̈u yï guöp. Wek bï rɔm aköl rial, ade köl lɛ cï Nhialic gɔ̈t, abï bɛ̈ny kɔc abï jɔt. Ku raan ëbën ayï wok kɔc ë lok wok mu'minin wok tɛ̈ thɛɛm ë yɔ̈ɔ̈k bï thel. Ajɔŋ ë rïŋ ë ke yï man, kënë ka. Raan ëbën abï jɔt ëbën, kööl bï man Nhialic bɛ̈n. Abï rɔt jɔt, ke yïn Adeŋ ke cä looi, ee Nhialic piɔ̈u ku ya tak ëya. Jam ɛn jam ke yïn, paandu. Cɔk en riëëu yï lɔ̈ɔ̈m en wun mïthku ka bɔ̈ yï lɔ̈ɔ̈m, kënë yïn nyan thiin de piɔ̈u. Jam ɛn jam ke yïn ya ŋic wun mïthku abï rɛ̈ɛ̈r ke yïn. Aye lɛ̈k ɛn, aye lueel mami la käc la bïk piɔ̈u jɔt, lok yï tit ɛn amääth. Ku na yïn Adeŋ, ke ba luui. Rin yïn nyan bɛ̈ny yï mën muk moor, ku muk abï ya raan cït kën adek yï mur ë jiëŋ ma gɔ̈t. Ake ya bɛ̈ny wään wɛ̈ɛ̈r akuc kek aa ke nyïïr ke piɔ̈k guɔ̈p. Rin nyan ŋɛk makëdäŋ, ee piɔ̈k guɔ̈p wun ŋɛk makëdäŋ. Bï ja bɛ wääc ku mathiin pan ë cɔl Canada. Amïth yï kït acie, wur ë bɛ̈ny ye. Yen amuk en moor nyan bɛ̈ny. Ke yen dɛɛr yïn piɔ̈u, ku päl yïn piɔ̈u piny, kën moor ë jɔl looi ku Nhialic abï tɔ̈ ke yïn. Nhialic abï kony, ku abï kony moor dhɔ̈l. Abï ke col yïn ke ka cak looi tïn moor. Ee wek, wek baai, jam jɔ bï kɔc ku këde bï tɔ̈. Jɔl ku jam jɔ ŋuɔt lɔ piny amääth, rin ka bï na cï lek ke ya, yïn bï bɛ̈n looi. Ku ka cï athaa 9. Ee yɛn wën ɛn cï jam bɛn bɛ̈n juak apɛi tïc, ca bɛn bɛ̈n miic, bɛn abï jam amääth. Nhialic abï lëk kek yïn. Aleluya. Rin kë cɔl miɛt piɔ̈u, acïn kën ye wuɔ̈ɔ̈r, kën ye geet kënë aliu. Ee yen wël cï abï thök ëtɛ̈ɛ̈n, ku yen atëm acï piɔ̈u miɛt cï guöp, ku cï kɔ̈ɔ̈c ë nyan thïn ka tuɔɔc. I thank you, Mama Rachel. Awël bï apɛi. Wël wën de ke yai, wën de ke cï nyuc tënë wën. Ee ya, ciɛɛŋ cï raan nyuɔ̈th kɔc. Mën, man ade, cïn mïth ke muk bï ke cök. Yen ee kë wën de jam yen en miɛt. Na yen kën kë cuk looi, na ye kɔc wën family, kɔc wën ŋic raan, ke yïn jam, ŋic yen de yen raan jam. Kën ee wël wën miɛt, ka kën wël wën. Cï kɔc wën lueel abun akeek. Kek aa wël piɛth bï ke a piny, ku amit, na mit ke ke kɔc aa la tueŋ kɔc jam. Ku wo cuk la tueŋ apɛi. Lɔɔr en muhim en bï wok tɔ̈ thïn. Ke raan en ba cɔɔl mën, Uncle Marodi. Uncle Marodi ca ke raan dït da, wok ëbën, ke Muɔnyjäŋ, ke Sudan wala South Sudan, ku bï na raan dït akuɛɛr ya. Acïn raan cï ŋic, ee raan wën cïn awärɛ looi tëkën. Ka Uncle Marodi, na ku ye fursa kën because wëlku aa wël wën wise, ku aa ciɛk, ku aa wël mit. Wek baai, wek aa ca muɔ̈ɔ̈th ëbën. Nyan thiin yɔt ë ca cɔɔl wän, ku lueel yen baba lɛ. Kën man ma de ke cï looi ëtɛ̈n wän alïïm. In February cɔl ɛn wël kuan kën mama ka bï looi jai. Kɔc kuny nɔm cï ye dhiëëth dhiëëth cï looi. Ai, wäär aköl ka ke bɛ̈n paan ke bï bot padai ba ja thiëëc. Winy bot ja kuany yɛn kë cï looi. Wala wo ke bï jɔk ke ya ke yï. Kën ka diäk aja tïŋ pïïr. Anɔŋ show de në Winifred kuc tɛ̈ de nɔŋ kɔc daai yen. Tïŋ cï bɛ̈ɛ̈i thïn ke cïn. Dɛŋ aba. Cïn wënde. Kueth rɔt de yecök. Wek gat yecök. Ŋɛn ë nyuɔɔth raan bï dhiau. Kën for sure de bï. Tiŋ dɛ̈t cï bɛ̈ɛ̈i cïn cök. Ë ruac bï cïn cak yecök. Dhiëth wënde. Mony yen ë miɛt jam, na cath cök, ka ruac piny ë cök mony de muk. Ca raan bï. Kënë kën jam ë kë rɔt baai panda cïn, ku wa kɔc island. Tiŋ cï dhiëth. Dhɔk. Cööt piny. Cï rɔt yic. Ke na cath ëmën bï la tem cï ku wïc. Go kɔc paan la jɔ lueel yen, la ka cï ke wään wïc la. Ke bï. Go man jɔ piny. Ku mɛnh raan mɛi. Ku le wa man ke cï lueel. La ke yïn la kɔ̈k. Ba rɔt de rial ba yïn gan ye ko. Mɛnh jam nɔm kɔ̈k pɛ̈i kë ye. Të dan kë bï cien Bor, nɔŋ nyaŋ ku jɔl a rɔu. Adï, ka cï Nhialic lɔ dï bak. Kë cï ke kuony kueer awäc, të lek ke thïn, dhöl Nuɛɛr ye, something like 15, 20 miles, but atɔ̈ wïc. Ai cï luny de yɔ̈ɔ̈k ke la cïn, dhöl Nuɛɛr. Jal wä jɔ bä nyuc pandan cï baai. Ai wä thiëëc ku raan cï baai jɔ cɔɔl. Wëlë, ya kuany yen kë looi. Yɛn a kat baai, wën na de ke tɛ̈ɛ̈u bï ke jɔk. Ba kat bï ke. Jɔ mɛn yɔ̈ɔ̈k cɔɔl, bï ke kuut yic. Yen arëët yen akuc bï dït. Wën ë jal adï, la gɔ̈ɔ̈r nïm gäär ëmën, ku ciɛk cɔl rɔt nɔm dek. Jɔl lɔ ke wɛ̈ɛ̈t cï ca kɛc wei, ŋiɛc ëbɛ̈n. Cï raan wär en yiëë, cï raan wär en puɔɔr, cï raan wär en mac. Jɔ ben jɔ thiëëk, wa nyïïr ke wek tueŋ. Nyan de dït, ya dït na le jal bɛ̈n, e ja piŋ, le wur ke gam kede kede kede. Awan akɔ̈u jɔ man thiëëc mac thok, wun e nyuc. Jɔ le mama le yen, le man na wac ke gam ni, ke man ke thiëëc go la. Jɔt jɔt le ket. Wak ya bela dany. Ku jɔ wak ke jɔ bɛ tim läŋ dït cök. Ku jɔ nyal jɔ. Yen ke ket, ku raan kun go ya, yï läŋ dït na. Läŋ dït cök ya jɔ jɔ le kai. Cë ben kɔc la piny pal. Yïn dau ka diäk wël ka cï ben ke. Yen de cï thiaak aköl, kë dït, kɔ̈k akuc ke gup tɛ̈k piny, ku baai ka kuc ke gup. Kënë rɔt looi dunia yic, ku de dït nɔm thïn, ee pan cɔl yïn ye wunut. Acie ka ye ke dhiëëth ke cï Nuɛɛr. Dɛ̈t adhil cï nɔm. Wa pïïr nɔm ke. Ee yïn Adeŋ, ku du cïn luel ke ya path kɔc. Ku Nhialic acie yïn nɔ̈k bï thöl. Alë bï wut rac tën, le yiëk path wën. Kënë Nhialic lɔ. Moodun, cï na yïn wën ee cïn tɔ̈, go ɣa piŋ wën yïr. Wek aa nɔm luɔi ku thok. Ka bï nyan 6, 7 years back. Piööc döŋ döŋ baai ëmën cï wo bɛ goor. Na ye paan du jɔc ka kula yak thïn, ka cie Bor ku, ka cie Bor. Ka ku du ka jɔl aba. Ke ke wën cï lueel, ma ku wën tɛ̈n ba dhuk. Raan cï gät, aya lɛ̈k tïŋ nɔm, ke cɔɔr. Kï nïn bɔ̈ miɛt, kï nïn bɔ̈ atɛ̈. Tääu kɔ̈k, ku cuɛi kek bï aa kek nïn. Kaŋ diɛ̈ thïn aa luel tɛ̈, aya ka ye luel ku ye dhil abï waar, kek abï waar. Tiŋ na kan ke nyuc lɔ̈ŋ, cï lɛ̈k. Aya lɛ̈k dhil abï cɔɔr. Ku aa luɛl dun thïn. Cök yen tïŋ bï kuöc. Na ye dhak ba kek aa cuaar aja. Cïn aa luɛɛl kën kɔc bï. Yen ka lueel yen la luui na la tɛ̈n kɔc cï buɔt cök. Yen ŋö nyiëth bï tääu thok bï dhöŋ, ku riɔp baai, bï a luɛɛl bï la school. Kënë yen kë thɔn yï. Ë tääu yï path. Cɔk ke ŋɛ̈ɛ̈c yen bï, ë ke piŋ la bï path bï la pïïr. Tɔ̈ ku bɛ̈n bei, cɔk ke rɛɛc ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Tɔ̈ ku piɛth ëbɛ̈n. Jɔl a week, ma ya luɛl Deborah, aliu tɛ̈n, kuany. Ka cïn raan liu ka bï. Ku na ya kë la baai. Ku ye röör, ë tääu röör bï nhial bï kony. Ku bɛ̈n. Na cie tuany në ka tɛ̈n, cie jal ke cïn bï. Ku na ye kony röör, ka ma da luɛl, ma da luɛl, Nhialic ke wei. Thank you, uncle. Wën kun cak luel ka wën raan dït ka kɔ̈k. Ku lɛ̈ŋ akɔ̈k ke ka yök thɛɛr. Ku ŋuɔ̈t wula, ku cuk bɛn a buk bɛn a tït ye pɛ̈i, raan ë buk cɔɔl mën. Yen kan, bɛ̈ny Tuic akën tïŋ ëtɛ̈n, ɛn tïŋ. Ke yen aliu ke wo elders kën Tuic abuk cɔɔl ya raan dït Tuic, abuk cɔɔl, bï jam behalf of Tuic, cï lan akën tïŋ tɛ̈n acï ɣet. Ke raan ë ba cɔɔl në Morris Kuɔl Yor Kuɔl, ayen fadhal, Morris Kuɔl Yor Kuɔl. Cïn këdït ba lueel apɛi, but ai jam tɛ̈n, ɛn ë tɛ̈n ɛn bɛ̈n tɛ̈n, ja ba jɔl advice. Okay. Taban, kë looi rot today, ee ya, sometime, aye lueel, there's time for everything. Ka ke looi today, ee wɛ̈t të moor, cï moor cïn ke jäl. Aye lueel, të dhuk wok thoŋ Bible, you will dhuk thoŋ Mɔnyjäŋ. The first commandment aye lueel, thek moor kek wuur. Ke thoŋ Mɔnyjäŋ kë. Na ye thoŋ English, ke ye lueel, honor your mother and father, or respect your mother and your father. Thoŋ Mɔnyjäŋ aye lueel, thek wuur kek moor. Thoŋ Mɔnyjäŋ akërë mën kɔŋ ŋöt bï bɛ̈n dït, akɔ̈k abɛ̈n. Eeŋö ye lueel këya? Rin, të cï raan, të cïn yic tek, të cïn yic tek, ku rɛ̈ŋ mïth, ku muk mïthke, ku mïthke ku bïk dït, ku bï aa raan cï dït, cï mën cï moor, cïn ke aa raan ŋö cï lɛ̈k nïïm. Ka ke yïn meth ke ye looi, mostly, ee ku ba bɛn a taking care of your mother or your father. Take care of them. Na ye kë le ke tuany, ku acï bɛ dït, ke yï la thïn to take care of them, të cï kek dït. Na cï riääk, ka ka tɔ̈u. Ku bɛn day today bɛn looi to honor them. Ënë kë ye lueel honor, respect them, and honor your father and your mother. Honor, ee ku ba kë cït kën ba looi. Rin ŋö kë cɔl raan, këdɛn puɔth cï looi, cï mën cïn ke wedhie, alëŋ time yïn bɛ lɛ̈k raan, lueel thank you, ku ye mal. Na ye thuɔɔu, acïn raan wën döc. Acïn raan wën döc. Akë ye looi, raan wën cï dhil, ku acï lɛ̈ŋ mïth, ku acï wɔ muk, ke ya kë ba ja ba dhuɔ̈k ke ku ba lueel thank you, wä wala ma, kë puɔth ë looi. Because acï a taking care of you. And the most important thing, kë ca looi today, acan ba muɔɔr ba honor. Kɛn tïŋ, acïn kɔc awën thou tök. Alëŋ thon awën rac, thon wën kën raan yic tek. Ku alëŋ thon awën rac, thon awën cï moor cïn nyääŋ piny, ke yï koor. Then yïn ca baar. Yïn lɔ ka struggling të koor yïn, ku ba rɔt muk yïn ëtök. But na cï muk bï bɛ̈ɛ̈i, cï bɛ̈ɛ̈i, ka cï mïth ku acï tïŋ, ku cï rath baar. The only thing you could do is to honor këdɛn wën yïn cï looi. Kɛn tïŋ, so today, yan more so cïn këdït wën lë ba lueel lë, ka luɛl thïn tɛ̈n. This is the kënë wën yïn tɔ̈u, kënë kë ca looi today. Ɛn bï kɔc thïn tɛ̈n, acïn këdït wën ba lueel ya. Dɛ̈t ë pɔ̈u ë mïthku, and more is there. Kɛn tïŋ rin kɔc cï thou, they are there. Kɛn ë ja tïŋ, na lëŋ raan wën cï live in heaven, believers, kɔc aa bɛn bɛ̈n arɔ̈m. Ku acïn reason yen Nhialic yen raan kë raan cak. As human, aŋot kën ku deet, why? Eeŋö kɔc thou, people meet. There is more to human being than just thuɔɔu ku jɔl a të cï kë raan cie dhiëëth. Ke yen kë ba lɛ̈k muk mïthku, dɛ̈t ë pɔ̈u, kɛn tïŋ ku jɔl a mïthku të cï mën kë ca looi moor kën, your mom will somehow bless you because it's a blessing. Kɔc dït ke ke looi, acïn kënë ke la lɛ̈k yïn. Eeŋö të cïn abï paan, but na ye dhaman wën jɔk ke yök abï jäl, ka mïth ken ca cɔɔl to bless them. Madhan wën ke cï looi yen, ka de ku lɛ̈k lɔ rɔt cieŋ, lɔ rɔt cieŋ. Yen ke kɔc dït në ke looi. Ku acï lac luɔi bïth ke mïth kɔ̈k. So na cï moor cï jäl today, ku aca luɔi ke cït ke thïn, Nhialic bï kɔc yïn, adaai tëdɛn tëë thïn, and I believe she's going to bless you with your children. Kë path ca looi, këdun ca looi kënë abï mɛnhdu bɛ lɔ luɔi. Ɛn bï kɔc thïn tɛ̈n. Ai, wɔ cï thiɔ̈k, buk thok. Jam kan, wɔ ka lac the whole kënë këtïïr, ku ai jam kɔc bï jal a jam. Ka kɔc wun thɛɛr cï cɔl a kɔc family, ku mën, raan cï nyɔŋ wec, raan cï bɛ̈n kɔc yiic. Ku na de kɔc kun wok bɛ̈n ya, ka lë bäk acknowledge. Wek kɔc bɛ̈n ëbën, ku jɔ cïn fursa ku yek yïn, ka your presence acuk acknowledge. De kï yïn jam, yïn bɛ jam köölë. Ade raan cɔl wëthɛɛr wïc bä ke cie ku bɛ̈n tiit yen. Raan yen bä cɔl, ku ade jɔl cï bɛ̈n wo yiic, ku aa kɔc dït ya, ke bï jɔl ë ba cï röt nyɔ̈ŋ wël, ka cï run jiɛɛm an, kööl Marodit, acï kɔc juëc acï ke tïŋ, ku ade kɔc wën gään an, bɛ̈n bɛ̈n, ka cie wël ë ca deŋ röt. Aa kɔc wën, ɣöör wɛ̈ɛ̈t ke wo kɔc, ku kɔc kɔ̈k bï raan ke bɛ̈n looi köölë. Ka ye kɔc bä cɔɔl bä bɛ̈n ke biɔk ë cök. Ë Mama Tabitha Kenya Ayuel, na cä thök, ka Mama Ŋadit, ayïn abuk cɔl yï bä tueŋ ya, bäk. Wo bɛ̈n bɛ̈n lɛ̈k wek kööl wën, ku kɔc kɔ̈k ca ke tïŋ ë pïïrdu yic. Ka Mama Tabitha, ayïn lëu bɛ̈n. Ku na cï thök, Mama Ŋadit yïn bï bɛ̈n ë cök. Thiëëc Nhialic pïïr, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic wedhie, wek kɔc bɛ̈n tɛ̈n, ɣɛn acïn këdïït yen ba lueel. An ɣɔn looi kë tɔ̈ɔ̈de 40, an acï jam, wɛ̈t ye ca lɛ̈k nyandï. Ku wël acï ke lueel kedhie, kɔc wën cï jam kedhie, acï wël acï ke baat. Acïn dɛ̈t pei dɛ̈t wën ye bï ya dhuɔ̈k yïn nyandï. Ee këpiɛth ca luɔ̈i moor. Kë ca luɔ̈i moor, aye lueel a kɔc ë thou ka cie daai, lakin ee kë daai. Yï tɔ̈u tiimde tënë weyiic tënë cï ku ŋic. Fa këriëëc ëbën athiɛɛi cïn kë yïn e yök, aye yök këpiɛth looi. Ku liep në raan ëbën, alueel Nhialic kë cï duut piny, acï aa duut nhial, kë cï dɔ̈u piny, ka cï dɔ̈u nhial. Athiɛɛi cï yiën yïn në raan ëbën, including moor, ë ye ŋot ke ciɛth yïn ye cök akut piny cie mɛn. Abï käku, abï ke thieei, man ë ke ka thii tök yïn. Cieŋ de paanë, në wo yan wo yï guöp, aca tiaam, aca tiaam. Lɔŋ cï döŋ, ee lɔŋ koor. Kë yïn ë tiaam, ee cïn ciɛɛŋ yïn ɣöt. Riëëu, riëëu yï rɔt, ku riëëu yï raande, ku nhiëërdu wo moor. Ke kakë aya yök acïn cieŋ acïn ee tiaam, ku ka bï mïthku muk, ku ka bï rëër paandu. Aca piŋ wën ye wun mïthku cï rɛ̈ɛ̈r ke yïn yï lɔ̈ŋ, ye tëde luɔi cï lɔ. Kë le looi ee pïïr ë mïthku, ke pïïrdun. Na ye luɔi acie nyaai wei yï lɔ̈ŋ, ke yï dhiac ke yï Nhialic cɔɔl, abï ŋot ke bɔ̈. Ku rɛ̈ɛ̈rë cieŋ ciɛ̈n yïn ɣöt tänduɔ̈n tɔ̈u yïn ëmën, aya yök abïn paandu, ku abïn mïthku aba ke muk, acïn cam në paan ë Canada aca tiaam. Ɣɛn an cï bï lɔ arëët, ku we ca leec, we kɔc cä yiën ë miëthë, we ca ke leec arëët. Ka cïn të dɛ̈t pei dɛ̈t wën yen ë këpiɛth, yen ë ke ya këpiɛth, ku yen ke yen ë raan leec. Fa abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Abuk cɔl ë ciekic, rin kë buk cɔl ë ciekic, wël aa cï lueel apɛi, ku wël cï lueel kë, acïn buk ke bɛ bɛɛr yic. Kë bï ɛn ë jɔɔk cök, ee muɔ̈th cän wo muɔ̈th wek kɔc të ɣöl yic tën. Cäk bɛ̈n ya köl, ba ŋiɛn thïn cɔl Nyandeŋ. buk bɛ̈n wei nyin wodhie. Ɛn ago bɛ̈n tɛ̈n wën, ke ka yök akë ke thiëth. Rin tiŋdït man cï lok jäl wäär, bï nyin lok jäl ke liu tɛ̈n en wäär cä la South Sudan. Na wäär la bɛ̈n, kɛn cï bït bɛ̈n 40 day. Kë bï ɛn ë jɔɔk cök, ee yen, yen mama nyan bɛ̈ny, yen bä kaŋ gäm alɛɛc, rin wook diäär. Acïn raan ë math ë wöc muk. Ayen kan acï luɔnde acï looi ke ye cin tök, ku acie cin rou. Cï man ka wën cï lueel tɛ̈n, aa ka looi raan cin rou, ku acie ka looi raan cin tök. Luɔnde kan acï looi. Ke yïn ë nyanden, ee yïn buk jäl dɛɛt puɔ̈u mën, cï mɔ̈u wën ye tiŋdït ye lueel lë, muɔnydu kan liu yï lɔ̈ɔ̈m. Ee na ye ɣɛn, ke ya lueel ke cïn mony liu yï lɔ̈ɔ̈m. Mony ye luɔi en cie nyaai, le këduɔ̈n thiin cäk lueel baai, ke ka ya lueel ke këc jäl yï lɔ̈ɔ̈m. Nya yuanduɔ̈n nya wën kääc ëtɛ̈n, ku cɔk aa yïn, ke yïn alëŋ mony bï bɛ̈n baai, na jɔl kuec ëtɛ̈n, ke ka abï tuecken abï thiëëc, acïn mony liu. Nyandu arɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, wätku arɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, yïn cï Nhialic, Nhialic wäär cï moor, cïn yï dhiëëth ke ye cin tök, acï luɔi bless, acï luɔi bless, aa mïth wɛ̈ɛ̈tkë kek aa cie leec. Rin, yïn kan mën, wek acï luɔndu looi, wek acï thiaak wɛ̈t bäny, cï mën awën lueel yen tɛ̈n. Aŋic Tuic ëbën, lɔn adë wek acï thiaak wɛ̈t bäny. Ku ya yök kënë thiaak wek wɛ̈t bäny, ee rin en pandan Muɔnyjäŋ. Yïn cie nyan yï thiaak ëtɛ̈n, ku yïn cï muk ëtɛ̈n. Ke tïŋ, ku aŋot cïn të luui yen, yïn tik, madhu aye muk, na cɔk cï be muk, ke yï cä baŋdu, ke cä nyuɔɔth bï baai ŋic. Acïn madhu bɛ̈n bɛ piny, bï rɔt muk röt. Ee yïn ë madhu muk, ku bï jäl, bï käŋ jäl aŋic nhial. Ku na ye bei ëtɛ̈n, ke ka lueel meth ëlä, ɣɛn acï käŋ ŋic. Ku na ye pandan Muɔnyjäŋ, ke meth aye kony mac adhiɔɔp en ë käkä. Cï mën rëër yïn tɛ̈n ayic, ku cɔk amä wäär ye moor en cin tök. Ku cie lɔn cï riäŋ piny, cïn kɔc teem kɔ̈th, bï la këde cɔl pan aɣeer, ku le pan Muɔnyjäŋ. Ŋun moor mën, aŋot ril mën, akëdï cï kony mïthku, akëdï ŋic mïthku mën. Lɔn adë, man dït en ë cin tök, ku ee tiŋ cï luui wäär tënë mïthkë, ku acï bɛ luui tënë mïth nyaande. Ke week we wun cɔl Tuic, wek aa cuk leec apɛi, wɛ̈t cï wek kɔ̈ɔ̈c kek nyan thiin cɔl Nyandeng. Yïn raan Macäär, yïn acie riɛl ë tök të cïn yïn kɔ̈k kɔc. Acï riɛl week ëbën, wek kuat muɔnyde, ku wek kuat wun, ku kuat man, kek acïn ke riɛl en Nyandeng. Acïn këdu buk lueel, alɛɛc, en aba dhuɔ̈k kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, ku en aba dhuɔ̈k kɔc cä cɔɔl ba bï rëër ëtɛ̈n. Rin wäär, pan ë cɔl Tuic, ee ye wäär lueel kën ye panda, ee lueel wä ka ciɛɛr meth ë Tuic, buk jal cath kiɛŋ, arëk abï ya tëm aduɔl, bï la döŋ apuk, ku lok bɛɛr lɔɔr. Ke tïŋ raan ë cɔl Läŋ Jur, ee raan ë cieŋ apɛi ke wä, en Läŋ Amääldït. Ee yï ma ë dhiëëth ɛn en kɛ̈ɛ̈c ɛn tɛ̈n, aa yï Läŋ Jur kek aa ke thiak ɛn kek wä. Ë diɛt ye wä, en ke ma puɔny, ku puɔny Läŋ Jur, aya yök pɛl ɛn. Na ye kë lueel ëmën, ëlë ke kë gɔt kɔc Tuic, ke ɣɛn alip anyin ku lueel ka kac kɔc. Buk jäl wun thɛɛr ye kɔc puɔ̈k kɔc aa puɔ̈k. Na cɔk a mïth muɔny tök, wala mïth tiɛŋ tök, ke ŋɛk ku le riɛl tɛ̈ɛ̈n, ka la riɛl tɛ̈ɛ̈n yïn wä thɛɛr, kɔc aa ye ke ye käŋ, ye kɔc dak, ke ŋɛk la pïïr pïïr. Ke wek, wek wɛ̈t Tuic, acïn këdït buk lueel apɛi, cï wek abuk päl jam, ku wek acï Nyandeng acä wei nyin, ku yïn Nyandeng, yïn cï ben dhiau ya köl. Yïn cï ben dhiau aköl, yïn jɔl Tuickun, yïn jɔl ë waan ke kɔ̈th cï mi luui kek ke, ku ba ke leec, ku duöör ke puɔ̈th, ku duöör kɔc cï bɛ̈n ë ɣööt yic tën, duöör ke puɔ̈th, ku tïŋ miëthku, aa mïth kek acie kɔc muk baai tën, ku ya lueel ŋot ke muk, ŋot ke muk. Acïn raan mäth ë maan, tënë cɔk mäth ë yï look këdë, wala cɔk ë look këdë, ee lueth. Rɛ̈k aa roor, bar marat kek apuɔ̈th aa ŋoot. Ku wok diäär, mäth wɔ ye muk na cï jäl adhal cï dït, ke jɔl puɔ̈l. Mïth thii rɛ̈ɛ̈r tɛ̈nkë, abï daai wook, ë të jiɛɛm wok thïn, rin kë cɔl dhiëth, acïn ya lɛɛm. Dhiëth ë këpath apɛi dït tën, ke yïn Nyandeng, kë diëp acɔl akäi tën, ku yïn acuk leec apɛi. Wun miëthku arɛ̈ɛ̈r ë lɔ̈m acï mec. Aba lɛ̈k yïn kia thoŋdan muɔnyde, ku abï piŋ tëde rëër en thïn. Wɛ̈t ye cï kɔc cɔk ama kë yen bɛ̈n, lɛ̈k akë bɛ̈n thɔn mooric, ee lueth, kënë ke le yen thïn, ku ŋoot bï bɛ̈n. Ku miëth ka ye bɛ̈n, mïthken cï bɛ̈n ka riɛmde. Yen ee kë wïc ba lɛ̈k yïn, ku këdiɛ̈ cï kɔ̈ɔ̈c. And thank you, ma ŋadït, kë piɛth raan dït kak. Bï ŋuɔ̈t ë continue, ku ŋiɛc kë cï döŋ, 5 minute. Raan ë ba cɔl mën bï bɛ̈n. Taban, ca piŋ adhär ma bɛ̈n guöt, tïŋ, man akuɛ̈r. Ke yen, ku ca tïŋ të cuk luɔi yen. Queen Sibda, ɛn tïŋ. Ke yen raan bï bɛ̈n, ku bï jam behalf of Akuär, ku ja kɛc bɛ̈n tën, ku ye raan cɔl Daŋgar Bol Yai. Ke yen, në kënë wïc ba lueel, ka fadhal, bɛ̈ny Akuär, Daŋgar Bol Yai, ku time ca bɛ lueel. Acïn këdït ba lueel, lanu wël acï ke lueel ëbën. Wël cï kɔc wën tueŋ jam, acïk tïŋ in this day, acïn këdït wël bï lueel. Abuna, bï nɔŋ jam ba dhok alɛɛc, masal dɛn awën cï bɛ̈ɛ̈i, yic nhiër ku man ku tiɛɛl. Acï path. Yen ye rin path, yen ë tarik wën cï Nhialic cï gam. Ka kënë kë ba lueel, adï aruai kek rou. Ma nyan amiɛl. Yɛn en mɔny akuär. Yɛn en dït amiäär. Acïn raan kuc amiäär, aŋiɛc kek bɛ̈n ke kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë. Man adï ke ye meth, ɛn aye lui mashakil. Ke na le mal ye cop, ke ɛn riŋ panɛɛda, ke jɛ tïŋ ke ye riŋ thïn. Ke yen, acïn këdït ba lueel yïn raan cɔl Adeŋ. Wël acï thɛɛi ke lueel, amïth. Amïth, cïmën wën cïn moor cïn ë looi ɣɔn ɣɔn. Amïth, kek abï ke thɔ̈n yïn. Yen ë kë wiëc ben ba lueel. Wek aba leec ëbën, wek kɔc cï bɛ̈n, ku wädiɛ̈ bï thök ëtɛ̈ɛ̈n. Shukran. Thank you, Daŋgar Bol Yai. Yïn cï wo bɔ̈, ku bï ya continued. Ku kë cɔɔr wun thɛɛr, wën liu bɛ̈ny Tuic. Ke yen anhiaar ya bɔ̈ dhɔ̈ jɔm bï në cï gäu. Ke wën ba yiëk cal, ke ca bɛ lueel, ɛm kɔc tɛ̈n. Ka fadhal tɔŋ ajërë ŋö yen. Wek aba gɔl ëbën, awuɔ̈c atakë yɛn yic. Yï mënë wään ka yɛn bɛ̈n tueŋ. Këdï riɛl, dï riɛl kë rɔt jɔt yen ca guɔ lueel ke thok. Ka na kɛc bɛ̈n wan, kën acï ɛn bɛ̈n, ɛn acï gääu, gääu kan ɛn bɛ̈n wan ke kɔc juëc ëbën. Yï diäär wën loi kɔ̈k ke, tik cï nin wei. Tiŋ ye nin wei, yï diäär wan ëköl. Yɛn jam ë muk, ɛn ë jam yum këdäŋ aca dɛm wën ë wɛ̈t en aköl. Ke lueel arëët tɔ dhël ë jam ëköl. Dhëlic agut wën, ka kek abɔ̈ jam ënë bɔ̈ kuɛth ë la nɔk. Anin ku acï la gääu ɣaal ka bɛ̈n.